Hospital y Clínicas Ockens presenta el Minuto Saludable. En la evaluación de mama se utilizan varias técnicas. Particularmente tenemos que mencionar que la ultrasonografía de mama es una de las técnicas que más hoy en día se están utilizando. Es un estudio noble de bajo costo, inocuo, no produce dolor, muy accesible. Permite establecer, siendo la glándula mamaria teniendo una cantidad importante de tejido fibroglandular y de tejido adiposo, el ultrasonido permite encontrar esas lesiones que, no siendo calcificaciones, pero sí quísticas o fibrosas, pueden perfectamente encontrarse con la sonografía. Dr. Hubert Brooks, ofreciendo ginecología y obstetricia con tratamientos de mama, útero, quistes, problemas hormonales, de matriz y ovarios, citología vaginal y problemas de fertilización con inseminación artificial, cirugía plástica en damas, incluyendo mamas, abdomen, ginecoplastía, bulbo vaginal. Hospital y Clínicas Ockens, en La Ceiba, frente a la Feria del Agricultor. Este fue el Minuto Saludable, presentado por Hospital y Clínicas Ockens.